Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi cargo ship ihet diu ahin, hiche cargo ship kiti ho hi vannoi leiset a tulai tah a hi twikhanglen ho ahilouleh continent khat na kona continent khat na hi thil kithotna ahilouleh thil kilahlutna, van ho kilahlutna, min che pen a ha kiman pen ahin, hiche tobang long ho hi masanga jong chu Suez Canal a hi ana kitang e ti ho jong chu mu ahin. Chule hiche cargo ship khat hi Turkey a kona hung kipan a Indian gamsunga Gujarat gamsung hin jon khat cargo ship hi Yemen tua Houthi kiti hiche militants ho hin hijack ana bol tauve ti jong hi mu ahin. Hiche chungchang hi ipi dinga tua Yemen thingnoi ho hin Indian cargo ship hi hijack abol jing thei u ham, ahilou ahile abol khel u ham, iti dan a hichea hi hijack kibol ham ti ho hi tuni i topic u ahin. Hiche chungchang hi ihet themna diuvin hin hilchen u hitin, news jat chom chom a jong hi gave leu chun dimset jeng ahin. Hiche chungchang hin sei u hitin, hiche isei masang uvin da umtah khat eiho gamsunga jong thilsoh tuni a thilsoh ho jong aumin, mi tampin hiche chungchang jong hi hin seiyin, iti dan ham tia jong hi thudoh tampi nin neiuvin, hiche hi neokhat ihet chet theina diuvin jinglang joh le a video hin sem u hitin. Hiche chu jinga dinga koi u hitin, tuni a hi hiche Indian cargo ship hi iti dan a hijack kibol jing thei ham, ipi bol a hichea hi hijack abol ham, ahilouleh ipi apoh ham ti ho jong hi tuni a hiche topic joh hi hin sei u hitin. News jat chom chom a jong hi ve leu chun tuni Google a jong hi nasatah a hiche chungchang hi aha kisei lheh jengin, chule hiche cargo ship ki hijack na chunga hi nasatah in Muslim country ho hin abol khel u, aban ban a hi ahung doh e ti ahin. Hiche cargo ship hi adihtah a chu anei ho hi ahile UK ahin, British ho ahin. Hiche UK ho a ahivanga hi operate bol kit hi Japan ho hi kit ahi tia jong hi thulhut mu ahin. Hita chu UK ho a ahi a, Japan hon operate abol ahile ipi bol a Turkey a kona India ahin jot got ham, ahilouleh India gamsunga hi ipi bol a hung lutna, hichea hi Muslim ho hin hita chu hijack ana bol ham ti hi ihet theina diuva tuni a hi abailam thei pen a ihin ledoh got diu ahin ti chu, thu hi isei tengle kichen tah a sei ding iti tengle mi khenkhat hi angah jou lou loi ahilouleh ahethem lou loi aum jeh a chu abailam thei pen eiho simple English ti tobang taima chu simple tah a hi eiho paova ihet theina diuva tuni a hin sei diu ahin, hichea jong hi The Indian Express a jong hi gave leu chun hichea jong hi kijih kit ahin, Indian cargo ship hi hita chu Houthi rebel ho hin aman uvin, hita chu Red Sea koma hi, South Red Sea langa hi hijack ana bol u ahi ti ahin. Hiche hi Israel ten jong hita chu clarification ho jong ahin peuve ti chu phondohna asuhthenna ho jong ahin neiuve ti ho chan gei hi mu ahin. Ahile hichea Muslim, Israel ahilouleh UK, Japan ti ho chan gei, Turkey, India ti ho hi ipi bol a hiche ipi ti dan mong mong ham, ahilou ahile iti ham ahet hah e tia jong hi mi tampin thudoh inei mai thei u ahin. Hichea cargo ship hi ihet thei ding pen uva chu, hichea map khat hi gave leu hen. Hiche map ivet masang uvin hichea hi Israel ho thuphon jong gave leu hen. Israel Defense Force hon jong hiche chungchang a hi Twitter a jong hi tweet ahin bol uvin. Hiche cargo ship hi keiho a ahipoi. Hiche hi Israel ho ship ahipoi tia jong hi thuphonna anei uvin. Hiche ship hi Turkey a kona hung kipan a Indian gamsung hin jon ahi tia jong hi amahon ana seiyuvin. Hiche ahin phonlona pen u ihet theina diu abailam pen a hichea hi Turkey ahin, aban le hichea hi India ahi. Hiche ship hi European country a kona hi thil hung kithot ho jouse hi India a hung lut ding ahile chun hichea hi Suez Canal khat um ahin, hiche ahin jot pa ding, aban le hichea hi Red Sea ahin. Hiche Red Sea hi ahin jot pa ahita chu hichea hi Gujarat a hi hung lut ding ahi, hiche ship hi Turkey a kona hung kipan ahita hi hung ahin, ahinla hiche lai muna hi hiche Yemen kiti hi imu diu ahin, hiche Yemen ho hin hijack ana bol uva hichea hi ana mat tan u ahi ti hi ahin. Ahile, hichea Yemen ho hin ipi bola Indian long hichea kona hung kitol pen chu ana mat tan ham tile, hiche Turkey a kona hung pen hi amaho hin report ana mu dan uva chu Israel ho long ahin, Israel ho mi um tei ding ahi tia hi amahon ginmona ana nei jeh uva chu hiche hi ana mat tan u ahi ti ahin. Phat masa a jong chu hiche Yemen ho hin Israel in Hamas a attack na chungchang a hi lunghang uva, hiche alunghan nau vetsahna a chu hichea kona hi amaho hin nasatah in ikhat ho rocket launcher ho ahi, ti chu missile ho hi launch ana bol uvin Israel hi ana kap uve ti ahin. Hiche ana kap nauva jong hi Israel ho long khat hichea hi galkapna long ho khu ana um a. Hichea chu anti-missile ho ana kifit kha ahin. Hiche anti-missile chu ana active in, hiche Israel phaman louva hiche lai lah a hi akap keh tauve tia jong chu mu ahin. Hijeh a chu hiche Yemen ho jong hi ga het thei dinga chu Hamas ho, pro Hamas ho ahiuvin, Hamas support mama jing ho khat ahiuvin. Hijeh a chu amaho hin aginchat dan uva chu hiche long hi Israel ho a hin tin, Israel ho mi jong um tei inte tia hi ana mat tan u ahi ti ahin. Ahinla hiche long pen hi iga het thei diuva chu hiche laiya long chu ga nung vet kit leu hen. Hiche laiya long kimu pen hi imu diu ahin, Galaxy Leader kiti ahin. Hiche Galaxy Leader kiti pen hi a company hi UK ho a ahin. Ahinla hichea operate ti chu along tol ho, along sunga natong ho jouse hi Japan ho ahi kit e tia jong hi mu ahin. Ahinla hichea ahin thilpoh ho hi Turkey a kona India supply dinga hung ahi ti hi kit ahi. Hijeh a chu gam dang dang ho jong hi ichan ham khat na tu chunga Israel ho ginmona a Muslim hon na atoh nauva hi gamdang ijat ham khat jong hi atongkha e ti ahin. Hiche Galaxy Leader hi adihtah a chu British ho a hijongle India a, India thil hin po ahin, Indian thil ahin po uva, ta chu hung ahin, ahinla hichea hi Yemen ho hin Israel ho jao tei ding tia hi ana mat u ahin, tuchan geiya vang hi update ima hi akimu kit naipon, hiche hi abolkhel uva ahile, kabolkhel tauve tia ahin lhadoh diu ham ahilouva ahile, hiche hi Israel ho a ahi mong mong e, Israel mi jong kamandoh uve tia hi thu ahin phon diu ham ti vang hi imacha update um nailou ahin, itiham khat na update aum jongle hiche ho jong chu ihin phondoh diu hin tin, thil umdan hi kidang tah ahin, hijeh a chu mi tampi hi ilungboi diu ahin, news ho jong ivet na hile news jouse a hiche headline a kikoi a front page a nasatah a hung kithethang a, amahon news media jat chom chom in ahin thethan nauva jong hi Yemen ho hin Israel ho cargo ship khat hijack abol uve tia jong hi hung kithang ahin, hijeh a chu tu chunga Israel hon hichea ahin phondoh nau jong chu hiche jeh hi ahin, hijeh a chu Israel ho hin hichea hi hiche ship hi, hiche long hi Israel ho a ahipoi, hichea hi keihon imacha natohna ahilou ahile keiho a imacha ajaopoi tia thuphonna, suhthenna ho ahin nei uve ti chu hetthem tah diu katahsan in, hitia chu Yemen ho jong hin masanga pat a Israel dodalna a hi na ana toh jing u ahi jeh a chu hiche Israel ho long hi sa a chu ana mat u ahin, ahinla hiche India ho a Turkey a kona thil jat chom chom hin po a, hitia chu India gam hin jon hi ana mat kha u ahi ti ahin. Hiche hi vannoi leiset a hi hetthem diu khat chu continent khat a kona continent khat a hi thil akithot uva, gari hihen ahilouleh sil le chen hihen, neh le chah hijongle country khat a kona country khat a hi thil kithot tona aum tengle vanleng ahin, ahilouleh transport ho ahin, hitia hi gari lampi a kithah tona ho jong hi um tho ahi gam. Hitia chu akimat ho hi gari a jong kithah loi um, akhenkhat chu vanleng a kithah loi jong um ahin, ahinla vanleng le gari hin tua long in apoh jat ho hi apoh jou lou ahin. Continent khat a kona continent khat hin jot jong hi thil bai hilou ahin, gari lama kiche ding hihen lang le phat sotpi lut ding ahilou ahile vanleng a kipo go hen lang hile vanleng a chu idei bang kipodoh jou lou ahin, hijeh a chu long ho mangcha a hi nasatah a gam khat a kona gam khat ho hi hiche tobang container ho a akhum khom uva, hiche container se hi hiche gam jon ding, hiche container se hi hiche lai gam jon ding ti hi um soh kei a, hitia chu gam khat le gam khat hi trade abol uva, business abol teng ule hiche tobang a hi thil kithot to jiu ahin, long in apoh jong hi hiche tobang container sunga hi thil container khat seh seh a jong hi thil ijat ham khat kiheng thei ahin, hiche tobang container ho hi javal val apoh ahin, hitia chu thil poimo tahtah ho ahilouleh thil manlu tahtah ho jong hichea kona hi kithot ahin, tu chunga Yemen hon ana mat nauva jong hi amaho hin Israel ho a hiding ham tia hi ana mat u ahin, ahinla hichea hi Israel ho a hilouva, Indian thil ho India gam sunga hung lhung ding British ho long hi Japan hon atol uva, hitia chu India gam lang ahin jot nauva hi Muslim thingnoi ho hin a hijack ana bol uva, ana mat tang u ahi ti ahin, tuchan geiya vang hi alhadoh lou hi imacha update aum naipoi, hiche ho jong hi itiham khat a update ahung um le abana hi ihin sei kit diu ahin, ihetthem tah diu katahsan in, ipi bola Muslim thingnoi hon Indian thil ho amat uva ahilouleh UK ho company long ho hi ipi bola amat jeng u ham ti hi iga het nai le chun kiboi mama ahin, ahinla iboi louna diuva thil umdan ho iga hetthem na diuva chu hiche Muslim thingnoi ho hin Israel ho a hinte tia hi ana mat kha jo ahi ti chu ihetthem na diuva ihin sei u ahi. Hiche chu ihetthem diu katahsan in, jinglang le itiham khat a hiche chungchanga jong hi update ahung kit na hijongle ihin sei diu ahin, chule eiho gamsunga thilsoh, nam sepai ni ichanna chungchang ho jong hi ihet thei dan dan uva, ihetthem theina diuva, ahet nom ho a dinga jong hi jinglang le ihin sem diu hitante. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.